Hey guys, welcome back to my channel. So ayan, ang dami kong pimple, pero carry na. So ayan, subscribe to my channel and click the notification bell. Let's start. On your big day, you must prep your face using your trusted skincare products para hindi mukhang stress yung mukha mo. At mas maganda yung magiging lapat ng makeup sa mukha mo kapag well prep yung iyong mukha. Next is primer, lalo na kung meron kang oily skin and textured face. So ayan, nakakatulong ang primer para mas mapatagal yung makeup mo at saka para mas maging smooth yung iyong canvas. The base, you must use a long-lasting foundation or BB cream kasi kailangan di ka maghulas. Ayaw mo yun because girl, that's your wedding at kailangan maganda ka sa araw na yun. For more coverage, you can use a brush and for more natural look, pwede ka gumamit ng sponge. It's all up to you. You're the bride. At yan, para naman matakluban yung dark under eyes mo dahil sa pagpupuyat mo dahil excited ka sa iyong wedding, gumamit ka ng concealer. Or pwede mo rin gamitin yung foundation mo or BB cream, just build it up. Pwede mo rin itong i-blend using your brush, your sponge, and your fingers. So, kung anong gusto mong gawin, just do it. Basta you're comfortable and alam mo yung ginagawa mo. Next is use a powder to set your face. Nakatulong din ng powder para mas mapatagal yung iyong makeup since ma-absorb nito yung excess moisture doon sa liquids na inilagay mo. So ayan, next is brows. So as much as possible, sana gawin mong natural yung brows mo kasi ayaw mo naman nung sobrang tapang nung itsura nung kilay mo, diba? So parang nakakatakot yung tingnan siya. So parang nakakatanda kasi yung tingnan kapag sobrang tapang ng brows. Tip is to use a brow soap or a brow mascara para mas mukhang bushy yung brows and mas younger looking. So ayan, dito gumamit lang ako ng DIY eyebrow soap ko. So ito talaga is literal na sabon. So ayan, pwede nyo gamitin yung sabon nyo dyan na hindi yung ginagamit. Basain mo lang ng konti yung sabon and then gamit ka ng spoolie and then yun, brush mo lang sa kilay mo. Nilinis ko lang yung kulay ko dito kasi tingnan nyo, diba, parang ang sabog-sabog tas sobrang kapal. Tapos yan, brush off the excess powder na nilagay mo kanina. Tapos maglagay ka rin ng concealer or kung meron kang eyeshadow primer, gamitin mo yon, lagay mo sa iyong eyelids para mas maganda yung kapit ng eyeshadow. It's eyeshadow time! So, isang eyeshadow palette lang yung gagamitin ko dito. First shade na gagamitin ko is yung light brown. So, gagamitin ko itong transition shade. Ilalagay ko lang ito all over my crease. Tapos, blend lang. Darker brown shade, gagamit ako ng small blending brush. Small blending brush, it is good for precision blending, while the big blending brush is good for transition shade and blending colors all together. Using the smaller blending brush, kinuha ko lang yung darker brown eyeshadow at nilagay ko ito sa outer V ng aking mata, mas mababa sa aking crease. Ni-blend ko lang ito papasok hanggang sa makuha ko yung desired intensity ng color na gusto ko. Using the same brush, kinuha ko lang yung darkest brown shade at inilagay ko lang ito sa outer V din ng aking mata, pero mas nag-focus ako na ilagay ito sa dulo ng aking lash line and then blending it upwards and inwards. Gamit
din ako ng light brown and champagne shimmer shade at ilalagay ko ito sa aking lids. I tried to swatch it pero hindi makita sa camera, so ayan, lagay ko na lang using my fingers. Kapag gagamit ka ng shimmer shades, mas okay na gamitin yung fingers kaysa sa brush kasi mas napipick up ng daliri natin yung shimmer kaysa brush. Tapos lahat ng shade na ginamit natin kanina sa ating eyelids is maglalagay lang din ako sa aking lower lash line. So next is eyeliner. Gagamit lang ako ng liquid eyeliner. Suggest na simple lang yung gawin mong eyeliner, pero kung gusto mo ng winged eyeliner, just wing it out a little bit and then you're good to go. One more thing is that don't forget your tight line. After your eyeliner, you can now put your falsies, or if ayaw mo, just curl your lashes and put on your waterproof and smudge-proof mascara. Kasi baka umiyak ka sa tawa kasi finally, you're getting married with someone you really love. Next is contour your face and your nose. Just make it natural, yung tipong naka-shadow lang talaga yung face mo. Ganun. The blush, it's up to you if you're going to do a drunk blush or not. Basta kung alin yung alam mo bagay sa'yo, do it. For the highlighter, mas okay if yung highlighter mo ay mukha lang siyang nag-glow kasi kung blinding highlighter mo, baka mabulag yung room mo, hindi sumagot ng I2. Sige ka. For the lipstick naman, go for a MLBB or My Lips But Better type of lipstick para mukhang fresh ka lang, ganun. is done. What do you think? Sana nakatulong ako sa inyo girls. Sa mga ikakasal dyan pero gusto sila yung gumawa ng makeup nila for their big day. Go girl, kaya mo yan. Just be yourself. Maganda ka pa rin kahit wala kang makeup. Kaya ka nga ikakasal ngayon kasi may isang tao na tinanggap ka kung sino ka.
Basta smile and be the best version of yourself. Best wishes, loves!